Mino kan fale cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. I hla dawh tete tu ah hin zan zongah cawn awk ṭha lo i zanlei sang pi ah khan nazi 4 ti bantuk hna an cawng i a muih tiang tiang khan biakinn ah he tiah hla an cawng hna i an rian kal tak in hlacawnnak caan an pek i tu bantukin Bawipa ni zing ah church choir hna an sah khawh caah an cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih hmang chinchin ko hna seh. Tuzing Pathian bia kan hrawm hnga dingmi hi Thessalon kuat khatnak dal khat caang khat in caang hra tiang si lai i dal khat ning pi khan si lai. Bible ca kan i ken cio lai tiah ka zumh i Bible ca kan ngei cio ṭheo lai. Bible ca kan kau hna lai i cun Bible ca a ngei lomi kan um sual si ahcun hika ah Bible ca cawk awk um rih ko. Cun Dr. Rual Uk nih a lehmi Bible cathiang zong hika nan herh si ahcun um rih ko. Biakinn ah Bible ca a rel khomi le ca hmu rihmi paohpaoh cu Bible ca nan rak ken cio lai i Bible ca ken loin pumh cu a zoh a chia deuh i thathu deuhmi kan lo sual lai i Bible ca nan rak ken cio lai. Inn khat ah minung pakhat nih pakhat bakin ca rel khomi paohpaoh cu Bible ca ngi kho cio u law mah le Bible ca kut tlaih cio tein biakinn ah kan panh cio hna lai. Kha Thessalon kuat khatnak dal khat caang khat in caang hra tiang kha tuzing kan zoh hnga dingmi si. Ka rel dih ahcun a sau deuh lai caah caang hnihnak tein ka vun rel lai. Caang hnihnak in kan thlacamnak ah kan in telh zungzal hna i nan dihlak kongah Pathian kha kan lawmh zungzal. Zumhnak ruangah rian nan ṭuannak, dawtnak ruangah nan retheihnak le kan Bawipa Jesuh Khrih ah nan ngeihmi ruahchannak ruangah nan ngeihmi lungsaunak hna kha kan Pathian le kan Pa hmaiah a zungzal in kan philh hna lo. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih an thim hnanak zong kha kan hngalh. Zeicahtiah kan thawngṭha kha nan sinah bia lawng in a phan lo. Sihmanhsehlaw huham ṭhawnnak le Thlarau Thiang le i fian cikceknak he nan sinah a phanmi a si. Cun nanmah ruangah zeitindah nan lakah khua a sami minung kan si kha ṭha tein nan kan hngalhfianmi kan si. Tangah ka vun ṭum ṭhan lai i Caang riatnak ka vun rel ko lai. Zeicahtiah Bawipa bia nan chim thawng kha Macedonia le Akhaia lawngah si loin hmunkip ah a thang i Pathian nan zumhnak nih khuazakip kha a cul dih caah kannih cu zeihmanh kan chim a herh ti lo. Zeicahtiah nan sinah kan in tlawn hna ning kong le zeitindah siasal in Pathian sinah nan i mer i a nungmi le a hmaanmi Pathian nan rianh ning le a ra laimi thinhunnak chungin kan luattertu Jesuh mithi hna lakin a thawhter i van in a rung ṭum laimi a Fapa nan hngahnak vialte kha anmah hrimhrim nih an rak chim dih ko cang. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tawite thla kan cam ta hna lai. Kan Pathian tuzing ah na bia chimnak le ngaihnak caan ṭhan kan pek caah kan i lawm tuk Bawipa. Na bia na kan chiahtakmi hi a si lo ning piin ka chim sual lai ti ka phang i minung hmur laka le minung fimthiamnak in si loin na bia cu na bia ning tein kan chim khawh nak hnga ding caah Thlarau Thianghlim lila nih ka hmurka ka ka hmang ṭhan law a ngaitu thinlung ah nangmah Thlarau Thianghlim lila nih rian ṭuan in pilter ṭhan ko. Bawipa tuzing kan theih lai mi na bia na hla hi kan dihlak kan caah thlarau rawl taktak siter law Bawipa cute cun inn kan ṭin tikah thazaang thar le lawmhnak thar le hnangamnak thar he inn kan ṭin ṭhan khawh nakhnga tuzing zongah na fale kan dihlak hi nangmah nih Thlarau Thianghlim in rawl kan pe ṭhan ko tiah kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing kan text kan vun rel tikah khan nan fiang ko lai. Tampi zong hrilhfiah len le chim len a haumi si theng lo. Nain a text kha kan relmi caang kha a sau caah khan nazi cheu hrawng cu caan zong ka vun lak kho men ko. Tuzing kan tlangtar ah vun chim ka duhmi cu Pathian mithim hna hmelchunhnak. Silole Pathian singular a tlawm ka chim si ahcun Pathian mithim hmelchunhnak tiah ka ti lai. Zeitindah hihi hna hi cu silole keimah hi Pathian mithim bak ka si ko tiah zeitindah nai hngalh khawh lai? Asilole midang hi tah annih hi cu anih nu anih pa hi cu Pathian mithim bak si ko ti kha zeitindah kan hngalh khawh lai i cun Khrihfabu pi ani zong in annih Khrihfabu hi cu Pathian bak nih a thim ko hna, Pathian mithim bak an si ko ti hi zeitindah kan hngalh khawh lai i zei hmelchunhnak hna hi dah Pathian mithim hna nih an ngeih tawn timi kha tuzing ah hin pahnih thum tein vun zohpi kan duh hna. Hi a tawinak in a tuanbia ka vun chim ta si ahcun Thessalonika khua hi Europe ram ah ummi a si. Khi Macedonia peng lei ah um vemi khua pakhat a si. Paul le Silas cu kan hngalh bantukin Europe ram an vun phak tikah khan Philippi thong ah an tla i thongbawipa amah le mah thah ai zalh. Cuticun Paul le Silas nih harnak i pe hlah an ti. Cuticun thawngṭha an chim i an chungkhar hna i Pathian dawtnak an theihnak kong kha kan hmuh i cuticun Philippi khua khan thonginn an vun chuah tikah khan khua nih thum an vun pal pah i an caam ṭhannak khua cu atu i Thessalonika khua hi si. Thessalonika khua an vun phan i cu ahcun thawngṭha an chim. Paul cu a tuah tawn bantukin a ti. Sinakok cu mi hna sinakok ah khan a va kal i cu ahcun Pathian bia a va chim. Cu mi hna he Pathian bia an i ruah. I Sabbath ni thum a ti i Sabbath voi thum cu zarh thum a caam hei ti ko sih. Kan hmuh khawhmi cu Thessalonika khua ah hin Paul hi zarh thum cu caam dawh a si. Sabbath voi thum ti caah. Sabbath voi thum kha Pathian bia sinakok ah an ruah hna i cuticun minung zeimawzat kha Pathian dawtnak an thei i Paul le Silas le Timote hna sinah khan an a phone hna. Cuti an a fonhmi kha an hmuh tikah lampawng i a vakmi hna zei huaha lomi minung pawl kha an khawm hna i dotu hna nih khan an khawm hna i Paul le Silas cu kan tlaih hna lai, thong kan thlak hna ti khin an va kal hnawh i Jason inn ah an va kal. Jason inn ah an tlung e ti an ti an va kal hnawh an va kal hnawh hna tikah khan an rak um lo. An rak um lo i Jason kha an tlaih i cucun Jason le a hawile kha uktu bawi sinah khan a hnu in an va hnuh hna ti. An va kalpi hna i hika khua ah hin vawlei pumpi a buaitertu cawnpiaktu an chuak i Jason nih a inn ah a tlunter hna. Siangpahrang dang Jesuh um an ti i atu hi Rom cozah zong zei an rel ti lo ti phun khin bia an tuah piak hna i Jason le hawile cu uktu bawi sin thong inn ah an kalpi hna. I uktu bawi hna nih cun Jason le hawile kha amah khan ah phaisa an pekter hna i an thlah ṭhan hna. Cuticun Paul le zumtu Timote, Silas te bantuk zong cu an sinah kha um awk ṭha ti lo i cuticun Paul, Timote le Silas cu Beria khua an va kal ṭhan. Beria khua khan Paul cu hremnak a vun ing ṭhan i Thessalon khua khan Beria khua zongah Paul a phan ṭhan i thawngṭha chim voi hoi cang ti thawng an theih tikah khan an rak rat hnawh ṭhan i dotu hna nih khan Maticun Paul cu an zampi i khi thlanglei pi ah Korin khua tiang a va phan. Korin khua ah khan Athen in Korin khua a va phan i Korin khua ah khan Paul sorry Timote le Silas cu an rak ra ve ṭhan i Korin ah Paul he an i tong ṭhan i cuticun rian an ṭuanṭi ṭhan. Cun Korin khua i a umnak khan Khrihfabu a rak dirhtakmi zarh thum te a caam i zarh thum a caam chung i zumtu Pathian dawtnak a theimi hna le Khrihfabu a dirhtakmi te kha Paul nih Korin khua cun ca a vun kuat colh hna i thazaang peknak ca a vun kuatmi hna hi atu Thessalonika cakuat a pakhatnak cu si. A ṭialnak hmun cu Korin khua an si. Korin khua in chaklei deuh a simi Macedonia peng chung i Thessalonika Khrihfabu hna kha ca kuatmi hna si i a cangkhatnak kan vun rel si ahcun cu zumtu zeimawzat ummi hna cu Paul nih Thessalonika Khrihfabu hna tiah ti hna. Thessalonika Khrihfabu hna ti member hi an tam theng rih lai lo. Zeicahtiah chikkhat te lawng zarh thum te lawng a cam hnawh manh hna i Pathian bia a chimhmi hna va si kaw minung zong hi tam tuk dawh an si lo. Sinatein an zumhnak a fek i cu hna pawl cu hremnak lakah Jason zong cu harnak an pek uktu hna sinah a hnuh bakin an hnuk i harnak an pek zultu hna tu apostle hna zong harnak an pek hna i hremnak lakah thawngṭha an chim na tein hremnak lakah lunglawm tein thawngṭha a rak cohlangmi zumtu zeimawzat cu Bawipa nih a thimmi hna an rak um ṭhiamṭhiam i cu hna pawl cu atu ah hin Paul nih ca a kuatmi hna cu an si. Khrihfabu sinah zumtu zeimawzat te ummi hna sinah cakuat a si ti kha a tlangpi nan mitthlam ah a cuan thiam nak hnga ding caah a thil umtu ning vun chim ta ka duhmi a si. Cucu Paul nih ca a kuat hna tikah nanmah hi Pathian mithim bak nan si ko timi a fiannak tete kha tette hmelchunhnak tete anmah zumtu hna nun ah a hmuhmi kha Paul nih a vun langhter i cucu pakhat hnu pakhat tein pathum hrawng in kan vun zoh lai. Pakhatnak ah Pathian mithim cu a nun ah hin thil sunglawi pathum a ngei. Pathian mithim pakhat a simi nih cun asilole a bu in kan ti si ahcun Pathian mithim Khrihfabu hna cu an nun ah hin thil pathum hmuh awk um. Cucu zeidah si ti ahcun a pakhatnak ah zumhnak si. A pahnihnak ah dawtnak si. A pathumnak ah ruahchannak si. Mah pathum hi zumtu Pathian mithim a simi hna nun ahcun a um tengtengmi a si. Hi Khrihfabu hna zong cu Paul nih nan caah thla ka cam i thla ka camnak ah hin kan telh zungzal hna ti. Cun kan telh hna tikah hin nanmah ruangah Pathian cu ka lawmh ee. Paul nih Thessalonika zumtu hna a mitthlam ah an cuang i an ca i thla a campiak hna tikah Pathian a lawmhnak le Pathian a thangṭhatnak a ruang cu zei khi dah a va hmuhmi le a va hngalhmi si ka ti si ahcun kha zumtu chikkhat te thawngṭha a chimh hna i a zumtu hna nun ah a langmi cu zumhnak rianṭuannak zumhnak in rian an ṭuan asilole zumhnak ruangah rianṭuannak ah a langmi zumhnak an ngei. Rianṭuannak bak ah a langmi zumhnak an ngei. Cu lawng si loin dawtnak ruang i nan retheihnak tiah ti. Dawtnak ruangah rethei ngai in rian an ṭuan i harnak an ing ṭhiamṭhiam. Dawtnak an ngeihmi ruangah. Cu lawng si loin ruahchannak ruang i an lung a saunak. Ruahchannak an ngei i Bawipa Jesuh ah ruahchannak an ngei i cu an ruahchanmi cu atu ah hin an hmu colh lo na tein lungsau tein an hngak ko. An lung a sau. Hi thil sunglawi taktakmi hi zumtu zia a sunglawi takmi pathum hi Thessalonika zumtu hna nun ah Paul nih a hmuh tikah nanmah hi cu Pathian nih thimmi hrimhrim nan si ko. Harnak lakah, hremnak lakah thawngṭha kan in chimh ko hna na tein lunglawm tein harnak lakah cun thawngṭha cu nan cohlan i nan zumhnak hi a tak ning cu tuahsernak ah a langmi zumhnak a si. Zumhnak in rian nan ṭuan. Dawtnak in rian nan ṭuan, dawtnak ruangah nan re thei. Cun nan ruahchanmi ah nan lung a sau taktak. Hi zia kan hmuhmi pathum ruangah hin ka Pathian cu ka thangṭhat i Pathian sinah lawmhnak bia ka chim. Nanmah ruangah hin Pathian ka lawmh ee tiah Paul nih a ti. Kannih Grace tah mi nih hei kan zoh ve hna sehlaw kan nun an kan zoh ah hin ah hi hna Khrihfabu hi cu Pathian thimmi Khrihfabu bak an si tiah zumtu hawi zumtu kan unau budang kan unau hna nih hin kan Khrihfabu te an vun hmuh an vun zoh ah hin asilole zumtu pumpak pakhat cio na nun le kan nun mi nih an vun zoh ah hin aw hi hna hi cu Pathian thimmi bak a si tiah Pathian an hei thangṭhat ve hnga maw an hei lawmh ve hnga maw? Ka nun ah hin zumhnak ka ngei kan ti i zumtu ka si biapiangthar ka si kan ti ah hin Pathian thimmi bak si ko zumtu taktak si tiah ti awk ah hin mi nih Pathian hei lawmhnak ding caah zeital kan zumhnak i a theipar rianṭuannak mi nih an hmu ve hnga maw? Kan lung tah zeitluk in dah a sau? Kan lung a hei sau khawh lo ning hi. Bawipa Jesuh hi atu te bak hin cawp le chilh hin rian ṭuan seh ti kan duh cu. Thla kan cam tik hmanh ah hin kan leh colh seh, atu bak ṭuan colh seh tiah Pathian khi yo tu, sorry, se yo va si selaw, cu bang khin se yo va si selaw, kanmah nih khalo kan hneihmi paoh kha va tuah selaw, kan fialmi paoh kha tuah thluahmah selaw kha ti hin kan duh cu. Cuti kan duhnak a ruang cu ruahchannak kan ngeihmi i kan lung a sau lonak a langhnak pakhat si. Atu ah ram buai lio caan si. Ram ṭha seh ti kan duh tuk. Ram ṭha seh ti kan duh tuk i thla zong kan cam lengmang i zei caan tiang dah kan hngah lai? Bawipa, thisen zeizat dah pek a hau rih tiah hla hna kan sak kha mu. Zei can tiang dah si rih lai Bawipa ti thla kan cam lengmang i kanmah duhnak ah cun Bawipa nih khuaruahhar taktak in vun cawl cang cang selaw, kan ram he vun kan remh piak selaw, vun ṭhangcho u sih, zalong tein nuam tein Malaysia le Singapore kal hau lo tein um cang u sih ti hi kan duh tukmi a si natein atu tiang zeihmanh ai thlennak ngaingai kan hmuh lo tikah hin cheukhat cu lungdongmi zong kan um i cheukhat cu kan zeṭhing ah kan rian ṭhing ah a kir ṭhanmi zong tampi kan um cang. Cu bantuk cu kan lung a sau lonak a langhnak pakhat si. Zumtu zia lakah sunglawi takmi zia pakhat ai telmi cu lungsau a si. Ruahchannak i lungsau hi si. Lungsau tein hngah fangfang nun te hi kan ngeih a haumi si. Zumtu mi piangthar taktak na si i Pathian thimmi bak na si ti a langhnak ding caah tehte a ṭha takmi cu na zumhnak ah hin theipar um maw? Zumhnak nih hin tuahsernak a ken chih maw? Asilole tuahsernak ah a lang chih maw? James nih chim bantukin tuahsernak ai tel lomi zumhnak cu zumhnak thi si tiah ti. Maka kha na zumh ko na tein na tuah lo ahcun na zumhnak kha a thi ṭhan tinak si loin zumhnak a thimi na rak ngeih caah tuahsernak a rak i tel lomi kha si. Zumhnak ṭuh na rak ngeih caah a si. Pathian mithim bak zumhnak hmaan taktak a ngeimi na si si ahcun na nunnak ah hin tuahsernak nih a zulh hrimhrim awk a si. Cu ai tel lomi zumhnak ah na hna nai ngampi sual si si ahcun a ṭuh kha a sit bantuk tein sui ahcun sui ta hi a ṭuh le a sit kan hngalh lo ahcun a ṭuh kha rak i hrawh i a ṭuh kha rak i awh i a sit bantukin hna hei ngampi sual le hei i porhlawtpi sual zong foi te cu. Cu bantuk cun a tak a si lomi zumhnak pi tuahsernak ah a lang lomi zumhnak pi kha na rak i na hna na rak i ngampi sual si si ahcun a poi tak lai. Ṭha tein i check rih hna usih law Pathian mi thim, Pathian zumtu taktak nun ahcun tuahsernak a langmi zumhnak, retheihnak le tuahsernak a langmi mirang cun labor of love tiah ti i dawtnak i rianṭuannak zong ka ti ṭhiamṭhiam ko lai. Dawtnak ruang i rianṭuannak, cun ruahchannak ruang i lungsaunak hi zumtu Pathian mithim nun ah um hrimhrim awk a si, um awk hrimhrim si. Cun pahnihnak ah cun Pathian mithim hna sin i hi hna cu Pathian mithim bak a si ko ti a fiannak cu Pathian mithim hna sin i Pathian bia a phak tikah hin thil pathum a cangmi um ṭhiamṭhiam. Pathum pathum lawng tein ka ṭhen hna i a cung zongah khan zia pathum a sunglawi tukmi thil pathum a lang i zumhnak, dawtnak le ruahchannak si. Atu zongah hin Pathian mithim a si bak ko ti a fiannak tehte pakhat um ṭhanmi cu an sin i Pathian bia a va phak tikah khan thil pathum a cang ṭhan. Zeidah si tiah cun Pathian bia nan sin i kan chim tikah khan ti bia menmen in a ra lo, a phan lo ti. Paul nih nan sin cang lin ah khan zoh u law nan sin i Pathian bia kan chim tikah khan u le nau hna ti. Pathian nih an chim hna ko ti kan hngalhnak cu thawngṭha kha nan sinah bia lawng in a phan lo ti, Sihmanhsehlaw pathum a langmi cu huham ṭhawnnak, thlarau thiang le i fian cikceknak he phan ti. Pathian nih hin a mi thim hna sinah a bia a phakter tikah hin amah thlarau thianghlim cawlcanghpinak, huham ṭhawnnak le fiannak mirang ahcun conviction ti hmang i conviction nun i hmuhternak fian baknak kha amah Pathian lila nih a tuah i cuticun biatak kha a fianter hna. Thlarau rianṭuannak lakah ai telmi cu minung convict tuah hi a si. Minung mah sualnak i hmuhter le sining i hngalhter hi thlarau nih a tuahmi a si. Pathian mithim hna sin i Pathian bia a phak tikah cun Pathian bia a vun phak tikah hin an nun a hmuhter hna i zeihmanh lo an si zia an hngal i Jesuh an herh zia an hngal i Pathian thlarau rianṭuannak fakpi an cungah a tlung tawn i cuticun Pathian lei ah an mer khamhnak an co. Cucu atu zongah hin Thessalonika zumtu hna sinah a phanmi a si. Cang linak ah khan dawtmi u le nau hna Pathian nih an thim hnanak kha kan hngalh ti. Cuti kan hngalhnak a ruang cu zei ruangah dah si tiah cun nan sin i thawngṭha kan rak chim tikah khan bia lawnglawng in a phan lo. Bia lawnglawng in a phan lo. Huham ṭhawnnak le thlarau thiang le i fian cikceknak he a phan ti. Cu pathum cu na nunnak ah um tak maw? Thawngṭha na vun theih tikah hin Pathian bia na vun ngaih tikah hin na nun hna mual an phoh ve maw? Na sining an langhter ve maw? Asilole na ning an zahter ve maw? Cuti na mual an pho i na ning an zahter i na sining an hmuhsak a si si ahcun nangmah hi Pathian mithim bak na rak si tinak si. I fahsak ding si lo i lawmh ding tu a si. Pathian nih rian a ṭuan caah nangmah le nangmah na sining nai hmu kho i Pathian bia nih aan kherhlai an langhter. Cuti na sinah Pathian bia a phak si si ahcun i lawmh ding ngaingai si. Aw Bawipa, keimah te hna hi maw na rak ka thim ve. Ka sining hi tining pi hin um lengmang ding ka si ko na tein ka um lengmang lo nak hnga ding caah nangmah chimmi ka sinak hi atu ah na langhter i na bia hmang in na ka phozar i ka sualnak na ka hmuhter ca kai lawm tuk ti hmanh in lawmhnak bia tu a chim ding kan si. Pathian nih an thim taktak si ahcun Pathian bia na sin a phak tikah hin huham ṭhawnnak power he a ra lai. Thlarau Thianghlim cawlcangh pinah rianṭuannak a lang lai i na sualnak na hmu lai i kekuainak na nun ah chuak ko lai. Cu bantuk a ngeimi na si si ahcun cu bantuk nun cu kan Khrihfa bupi a ne zong in pumpak nun zongah a um a si si ahcun Pathian mithim bak na rak si i Pathian nih an dawt i a hlei tein Pathian nih an thimnak a langhnak si caah i lawmh awk ngaingai si. Kan nun i check tuah hna hmanh usih. Nang Pathian bia na ngai le biakinn na rak phak tik asilole nangmah te zong in Pathian bia na rel tikah hin zeiti tal in na nun an tong ve tawn maw? Asilole na sining an hmuhsak tawn maw? Asiloah na rel sawhsawh i tihin dal khat ka lim cang, dal hnih ka lim cang, e tuzing cu dal thum ka rel khawh ti fangfang. Kum khat ah Bible ca voi khat ka leh hei ti na hrawnghrang ah fangfang ah dara Bible ca hi na rel tawn. Cuanak menmen a chungah zei um zong hngalh lo, zei zong nun tongh lo, nun khuainak zong um lo. Bible ca na rel lio hna ah hin na mitthli hna a tla ve tawn maw? Bible na rel pah hna hin na nun hna a kekkuai ve tawn maw? Cuti zeihmanh a um ve lo si si ahcun atu hi a ṭuh hna na si men ko lai e. A bia na sin i a rat tikah mi chimmi na ngaih tik zongah voikhat te zong nun tonghnak um ve lo. Voikhat te zong power na nunnak ah um ve lo in na ṭhu ve sawhsawh biakinn zongah ṭin caan a phan i 12 tling in a hei ṭin ve sawhsawh si ahcun tu taktak si rih loin meheh tu lakah ai pum ve mi sawh zong na si kho men. Ṭha tein na nun i check ṭhan hmanh law. Cu nun cu na nunnak ah hin a um ve cang a si si ahcun mi thluachuak taktak na si. Pathian mi thim bak na si Pathian mi thim zumtu na si ko ti hi kan hmelchunhnak pahnihnak vun chim ta ka duhmi si. Cun pathumnak ah cun minute pahra ka ngei rih pahra ka ngei ti tikah 12 tlin hi pumh tin ah kan rel tawn caah mu pakhat te ka vun peh ta rih lai i pathumnak ah cun Pathian mi thim cu a nun ah thlennak pathum um ve. Pathian mi thim a si bak ko timi a langhnak cu a nun ah thil pathum a tuahmi a um. Zei pawl a si ti ahcun caang ruknak khan a tanglei kan rel ṭhan lai i harnak tampi nan ing ko nain Pathian thlarau thlarau thiang lawmhnak he a bia kha nan co i ti kan nunzia le Bawipa nunzia a cawngtu ah nan i cang. A pakhatnak ah thil pathum a langmi lak i pakhatnak ah Pathian mi thim nih tuahmi cu cawnpiaktu hna hmasa hna an nun kha an cawn. Pathian thawngṭha a rak chimtu hna an nun kha an cawn. A pahnihnak an cawn ṭhanmi cu Jesuh nun cawngtu ah nan cang i. Pakhatnak ah cawnpiaktu thawngṭha a rak phortu hna Paul le Silas le Timote hna nun kha an cawn i a pahnihnak ah cun Jesuh nun cawngtu ah an cang. Jesuh nun an cawn ti. Pathian bia kan theih i atu ah zumtu kan si, zumhnak kan ngei kan ti tikah hin zeital nang nih nai hmaithlakmi um ve maw? Mu. Na nunnak ah hin aho te tal nai zohchunmi Pathian minung na ti i nai zohchunmi minung an um ve maw? Mithmuh ah. Mithmuh lawng hmanh si loin a tling bikmi kan cah model ṭha bikmi a simi cu Jesuh a si. Jesuh hi ta na nunnak ah nai zohchun in a nun na cawng ve cang maw ti zong hi hal ta kan duhmi a si. Pathian mi thim taktak na si a si si ahcun cu na si a langhnak ding ca i a herh ngaimi cu kan Bawipa Jesuh ziaza kan nun ah i nunpi ve ding le cawn ve ding hi a herh ngaimi a si. Jesuh cu misual a dawtu a si. Atu ah hin Jesuh cu misual a dawtu le misual a hlawmtu a si. Misual na hmuh hna ah hin nang na fih sual hna maw? Nangmah nakin a tling deuh lomi le a chambau deuh na hmuhmi hna pawl asilole zu dingmi hei ti ko hna usih mu. Zu ding deuhmi pawl na hei hmuh hna tikah khan chawnhbiak zuam sasai loin zei rel lo hna na hei um sual tawn maw? Jesuh cu ka hna pawl dawtu dakaw si cu. Kanmah bantuk misual dawtu si caah na zia ah hin ka hna pawl dawtnak le zawnruahnak le saherhnak ta a um ve maw? Hell va tla ko seh na ti dah? Voi tampi keimah zong thla ka cam min cu Bawipa, zumlotu hna, misual hna, nangmah nih na dawtmi hna minung hi dawt ve chinnak le an cah siaherhnak lungthin ngan deuh ka pe ve ti voi tampi thla ka cam tawn. Cucu keimah zong kai hmaithlakmi Jesuh a nun ka cawnmi lakah pakhat ai telmi si ve. A dang tampi zong cawnnak um i cu tahchunhnak ah pakhat te ka vun chim tami a si. Minung nih kan tolh tawnmi cu miṭha lawng komh kan duh hna i mifel lawng komh kan duh hna i a fel theng lomi le a sual pah ti kan hmuhmi hna cu komh kan duh tawn lomi hna hi Jesuh nun he ai kalhmi a si. An ca tu ah khan fak deuh in thla cam i anmah ca tu ah khan zawnruahnak le dawtnak ngan deuh tu a ngei hnga dingmi kan si. Na pianthar hnu ah tu ah zumtu na vun si hnu ah hin na nun ah zeital i hmaithlakmi na ngei lo maw? Thlennak pakhat tal a um ve lo maw? Na nun ah hin zia nai cawn ve mi piangthar ka si cang i zumtu ka si cang i Pathian mithim ka si cang caah hi te hi cu ka bawipa zia he ai kaih lo. A ka cawntu a ka cawnpiaktu pa ka siapa cawnpiaknak le a zia he zong ai tlakmi si lo. Mah tal hi cu ka kal tak cang lai, ka ngol cang lai i a zia kai cawn ve lai. Ka bawipa nih a tuah awk ah kai ka ruat lo ma hi cu ka bawipa nih a lamh dingmi ke ne ah ka ruat lo. Cucaah cun mah te hi cu ka kal tak lai i ka bawipa ke ne ka zul lai, ka bawipa nun kai cawn ve lai tiah hmaithlakmi na nunnak ah hin atu ah a um ve ringring maw? Cu si loin van kai ahcun za ko zei va si zongah hell tlaknak si lo van kainak dawn nur ti fangfang in a nungmi si si ahcun na rak tuh sual dara ti hmanh hi phan awk ngai mi si. Zeicahtiah hi zumtu hna hi harnak lakah hremnak lakah Pathian bia a cohlangmi an si ko natein an nun ai thleng bak cu. Mah ruang cun pe Paul nih nanmah ruangah Pathian ka lawmh e ti cu. Zumtu dang hna silole kha Macedonia peng le Akhaia peng i ummi vialte. Hna usilaw khi a hringṭhan bak lomi a fiang komi zong kha an thin hung lai. A biafang in kan uar tuk cang i hrinṭhan timi cu kan duh tuk na tein kan duh tuk ruangah hin a biafang lawnglawng ah kan hi kan hel i a tak hrinṭhannak taktak a phan lomi nihin ah Khrihfa min ai bunh sawhsawhmi kan tam ngaingai. Cucaah tuahsernak kha khamhnak a si, hrinṭhannak a si ka ti si lo natein hrinṭhannak a sit le Pathian mithim taktak na sinak tehte cu na nunnak ah thlennak um hrimhrim awk a si. Zathing kaltaknak le mi ca i zohchun awk tlak nun ngeih venak hi a um hrimhrim awk a si. Na innpa nih na nun in cawn awk an ngei ve hnga maw? Asilole na innpa nih ah hi hna pi ka piangthar ti piangthar bu ah ka um hei ti ve cu kanmah hmanh kanmah hmanh kan si deuh lai ti hna an timi na si sual si ahcun keimah tu hi ka cawng deuh seh tiah timi phun si ahcun a poi tak lai. Innpa nih na zai an theih lengmang in aukhun an theih lengmang si si ahcun a poi tak lai cu. Mi piangthar Pathian mi thim bak na si si ahcun mi caah zohchun awk tlak nun na ngeih ve awk hrimhrim si. Za za a tlin rih lo hmanh ah zeital cu pahnih thum tal cu mi nih hin kan nun ah cawn ve ding le i zohchun ve ding hi an ngeih ve awk hrimhrim a si. Hi Thessalonika zumtu hna cu thil pathum an tuahmi a vun langhter i Paul nih zeidah si tiah cun ka kip ah hin nan kong hi a thang dih ti an testimony a ṭha tuk a thang dih zeidah si tiah cun kanmah nih chim hmanh a hau lo in an rak theih dih cang ti nan kong thang hi a ṭha tuk ti Pathian biak awkah milem in nan mer e ti milem biatu nan rak sinak khan Pathian lei ah nan mer. Cun Pathian nung le Pathian taktak a simi kha rianh awkah nan mer e ti. Cu lawng hmanh si loin a ra laimi thinhunnak in a kan luattertu kan Bawipa Jesuh Khrih kha lungsau tein nan hngak e ti. Cu thil pathum cu an nun ah hin hmuh awk um colh a si. Zarh thum te lawng umpimi le cawnpiakmi an si ko na tein an nun ah hin cu thil pathum cu um colh. Pathian thawngṭha an vun theih i zumhnak an vun ngeih bak ah khan siasal an rak tlaihchan tawnmi, an rak biak tawnmi kha an mer tak bak ko. Pathian nung an biak. An nun ai thleng bak. Pathian rian an ṭuan cang. Pathian nung le Pathian taktak tiah ti. Cu Pathian taktak rian an ṭuan. Pathumnak ah cun Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak kha i ngaih ngai in lungsau tein an hngah. Cu thlennak an nun i ummi nih cun Macedonia peng le Akhaia peng vialte kha a cul dih. An thawngpang kha thang dih. Paul nih harsa ngai in ṭih le phan bu in hremnak lakah thawngṭha a chimh hna natein lunglawm tein thlarau pekmi lawmhnak he a bia an cohlang i cuticun an nun kha siasa bialmi an rak sinak in Pathian biaknak le Pathian rianṭuannak le ai mer colh. Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kha lungsau tein an hngah. Cu thawngpang vialte cu an pawngkam peng ah khan a thang dih. Nihin ah kannih hi tah vun zoh ṭhan rih hna usih law. Hakha khuapi ah kan um i Chin Pyine Myodaw ah kan um i Chin Pyine Tapine lung cu a va kau tuk um rih ko usih. Hakha peng ah hin Hakha peng tim Hakha myuh ne chung te ah hin Grace Baptist Church kong hi mi nih an thei ve hnga maw? Annih Khrihfabu cu maticun maticun si an ṭhat ning cu an lung a sau ning harnak chung zongah zumhtlak an si ning Pathian dawtnak an vun thei bak ah hin an bu ning piin kuak zu zong an um ti lo hei ti. Pathian dawtnak an vun thei bak ah hin an bu ning pi zu ding zong um ti lo hei ti hi va thang ve selaw a ṭha tuk hnga. Kum thong nih kum li ṭhanghnak um hlan ah khan kuak an zu i atu tiang zong an zu ṭheo rih ko ti man kan ti hnga. An rianh tawnmi pa kha atu tiang zong an rianh ṭheo rih ko ti phun ma kan si hnga. An din tawnmi, an din kelmi kha atu tiang zong an ding ṭheo rih ko tiin maw Hakha peng a naih bik ah Lawklung hrawnghrang nih khan an hei kan theih hnga. Lawklung nih hin Grace Baptist Church um le um lo hmanh an thei ma thei lo ti tu hi kanmah hi naih bik mu. Cu fangfang kan si sual si ahcun a poi taktak lai. Kanmah member lawng si loin zumtu a simi paohpaoh hi kan kong thang ṭha si. Mi nih zohchun awk tlak si u sih. Zumhnak te vun ngei i Pathian mi ka si cang, Pathian fa ka si cang na vun ti bak ah hin Pathian a lawmhter lotu thil paohpaoh cu kaltak siang ve cang. Hlonh siang ve cang. Na nun i thleng bak seh. Cucu Pathian mithim na sinak langhtertu tehte si lai i nangmah nun an zoh bak ah hin zumtu hawi dang vialte nih Pathian an lawmh lai an thangṭhat ve lai. Paul nih Thessalonika zumtu nun a vun zoh bak ah hin nanmah ruangah kan Pathian cu ka lawmh e ti. Izatiah zumhnak in rian nan ṭuan. Zumhnak in rianṭuannak a langhnak cu siasal rian an ṭuan tawnmi siasal an biak tawnnak khan Pathian nih an mer bak. Zia ṭhingkir ṭhan i umnak hmun um peng kha si ti lo. Zia thar bak ah an i dawmh cawl. An rian tawnmi Pathian siasal Pathian kha an mer tak bak i Pathian thar, Pathian nung le Pathian taktak an an rian. Dawtnak in rian an ṭuan a langhnak si. Cun a ra laimi thinhunnak in a kan luattertu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhanmi pa rat ṭhan lainak kha lungsau tein nan hngak. Cu ruahchannak ah cun lungsau tein an um cual. Cu pathum an zia a vun langmi nih cun hi hna pawl hi cu Pathian nih a thim bak ko hna timi tehte a ṭha ṭha fiang tukin a um i Paul nih Pathian a thangṭhat, Pathian a lawmhnak ruang cu a si. Ni hna kannih zong vun i tah ve tawn hna usih law Pathian nih a kan thim ve ko kan ti tikah hin zei hmelchunhnak dah kan nunnak ah um ve ko? Pathian mithim na sinak ah hin zei hmelchunhnak dah na nun ah hmuh awk um ve? Zeidah tehte na piah lai? Mi piangthar bak si ko, Pathian thimmi lakah kai tel ve bak ko tu cu Pathian fa bak si ko cang tinak ah hin zei tehte dah na nun ah na piah lai? Zeidah mi nih an hmuh ve lai? Zumtu sinak kan kong thang hi ta a ṭha ve maw? Hakha khua chungah kan um tikah hin Hakha peng atu nai kha Hakha peng ka ti a kau tuk kan nan bih ṭhan lai. Hakha khua chung nih ta zeitindah an kan hmuh hnga? Asilole kan biakinn umnak Pidawta sang tal nih hin tah hi hna Khrihfabu hi cu Pathian fa bak an si ko. Mission ṭhan bak an si ko. Pathian mithim Khrihfabu bak an si ko. Silole pumpak nunnak in na innpa chakthlang tal nih khan Pathian fa bak a si ko, Pathian mithim bak a si ko tiah an in ti ve hnga maw? Kan kong thang a ṭha maw ti hi vun check ta hna usih law. Na nunnak ah na nunnak in thawngṭha na chim ve cang maw? Na nunnak nai thlen ning, na zu ngawlnak, na kuak ngawlnak le na ziaṭhing, na zai ngawlnak vialte, na hahkaunak, na ngawlnak vialte kha thawngpang an theih tikah hin mi nih Pathian lei ah mer duhnak le zumh ve duhnak an ngei hnga maw? Kan nun ṭha tein i check hna usih law. Cu vialte atu ah hin hmelchunhnak pakhat hmanh na nun ah a um rih lo i mi nih hmuh awk in a um rih lo si si ahcun pakhatnak ah si khomi cu na piantharnak hi a ṭuh in zumtu ka si na tinak hi a ṭuh a rak si kho. A pahnihnak ah um khomi cu na pianthar ko na piangthar ko na tein a ṭhang lomi na rak si kho men. Cucaah cun na pianthar ko Pathian mi thim na si ve ko si ahcun thlennak theipar hi um ve hrimhrim seh. Mi nih na nun ah hin hmuh awk tette a ṭha a ṭha hmelchunhnak zeimaw cu ngei ve hrimhrim hna seh law mi nih in hmuhpiak ve ka hmuhpiak ve hrimhrim hna seh. Cucu kan Pathian sunparnak caah a si lai. Kan kong thang hi ṭha ve hrimhrim seh. Mi he maw i si lai u ci. Piangthar sin mi he nan sik si si ahcun a chi tuk lai. Innpa he maw an ṭam ruang hna ar ruang hna i si lai u ci. Kha chuan an thai ruang hna nan sik si ahcun a poi tuk lai. Ar nih va thai dih ko hna seh. An ṭam kha va cu dih ko hna seh. Khan ha ah khan zumtu Pathian fa i sik phu si lo. Kan kong tha hi thang hi ṭha hrimhrim seh law mi nih zohchun awk tlak cawn awk tlak zumtu Pathian mi thim kan sinnak tehte langhtertu si ko hna u si ti hi thawngṭha Pathian bia hrawm kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Siacun kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai.